Bonjour à tous et bienvenue. Ravi de vous retrouver pour une nouvelle vidéo. Avec l'approche de l'Aïd, je vous propose un grand classique et surtout au Maroc et qu'on appelle boulfef ou bien melfouf. Recette que mon père, Allah yarhamou, faisait lui-même ce jour-là. Et son dernier Aïd, il l'avait passé avec moi à Paris et c'était lui-même qui s'est occupé de tout comme s'il savait que c'était son dernier. Alors que habituellement, quand il est chez moi, il ne fait rien du tout, il est servi comme un pacha. Allez, aujourd'hui, on va la faire à l'identique. Donc, je prends le foie bien lavé et je le mets dans le grill pour le faire griller. Juste, on va le faire cuire juste à moitié, donc soit sur un barbecue ou bien sur le charbon. Voilà, donc j'ai mis un cœur aussi avec. Donc je vais le retourner pour le faire cuire de l'autre côté. هذا غادي نصايبو اليوم بولفاف اللي كنديروه بالطريقه المغربيه، يعني في المغرب كلشي كيعرف يديرو. كنشدو الكبده وكنطيبوها غير نص طيبه هكا، كنشويوها من هنا ومن هنا، هذاك الطريف الاخر هذاك ديال القلب. Donc ici j'ai de la crépine qui a été lavée et puis je l'ai séchée, je l'ai mis sur du papier sopalin pour la faire sécher. Une fois que le foie a été saisi des deux côtés, donc je le prends ensuite et je le coupe exactement comme ce qu'il faisait mon père. بالنسبه للطريقه هذه ديال الكبده درت لكم الطريقه ديال الوالد الله يرحمه، ديما هو في العيد هو اللي كيصايبها لنا، كيشدها هكا بهذه الطريقه كما كاع المغاربه، كطيب غير من هنا ومن هنا، ما غير شي شويه، ما كطيبش 100%. ومن بعد كنشدوها وكنقسموها طريفات. Donc une fois qu'on a découpé les petits morceaux, on va les saler, on va mettre aussi un petit peu de cumin كي كنكملوا التقطاع ديالهم. كنديروا فوق منهم واحد شويه ديال الملحه وشويه ديال الكمون وكنخلطوهم مزيان. Donc on va bien mélanger et maintenant on va prendre la crépine. Et donc c'est la partie qui couvre au fait l'estomac du mouton. Elle est très très fine, donc il faut la retirer délicatement et puis la faire sécher. Et ensuite je la découpe de cette manière en lanières. Et j'enroule les petits morceaux de foie dedans. ومن بعد كما شفتوا كنشدوا هذيك الرده، ديك الشحمه اللي كتكون دايره بالمعده ديال الحولي، بالدواره ديال الحولي، راه كلشي كيعرفها. كنشدوها كنشلوها بالماء ونيبسوها ومن بعد كنقطعها بحال هذا الشكل هكا. شوفي كتكون هكا شفافه، ما كتكونش غليظه. البلاصه اللي فيها الشحمه كاع ما كنديرش، انا كندير غير هذيك البليصه اللي كتكون هكا رقيقه، كنقطعها بهذا الشكل هكا. ومن بعد كنشد كل طريف وكنلويه على هذاك الطريف ديال الكبده. تقدروا ما ديروش دورات بزاف، يعني تدوروه غير هكا، غير تلويو وتقطعوا والشي الاخر ديروا به طريف واحد اخر. Voilà, une fois que j'ai terminé, je prends des pics, donc des pics en bois ou bien en métal, et je les fais, donc je fais par 4. صافي من بعد كنشدوا القطيبات وكنديروهم فيهم يا اما قطيبات ديال العواد ولا هادو ديال الحديد. À côté, je vais préparer un petit accompagnement chaud qui remplace une salade. وهنايا غادي نقطع كما شفتوا بصيلات، عندي 4 ديال البصلات غادي نقطعهم هكا الى شرائح. في العود اللي ندير سلطه مع سميتو مع هذا البلفاف، غادي ندير سلطه هكا سخيخنه. نقطع البصله ومن بعد كنقطع حتى الطماطم هكا الى شرائح. Donc je fais la même chose avec de la tomate, je la coupe en rondelles, je vais saler et poivrer. كنديروا عليهم شويه الملحه وشويه ديال الابزار صافي، وكنسدوا عليهم شويه وكنديروهم يتشواو. Donc je les mets dans le grill, je ferme et je les fais cuire sur le barbecue. Donc la première partie, je fais d'abord dorer les oignons et une fois que c'est cuit, je retourne de l'autre côté pour faire cuire la tomate. صافي من بعد كنحطهم فوق الشوايه، كندير البصله هي الاولى كطيب، وملي كطيب كنقلبها وكندير مطيشه على الجهه الاخرى ديال المطيشه باش طيب. Voilà, je les mets sur le côté. Ensuite, je fais cuire les melfouf à côté. من بعد صافي منين كنحس بها صافي قربت تطيب، كنحطها على جنيب وكندير هذاك البلفاف يطيب. البلفاف دغيا كيطيب صافي، كيطيب من هنا ومن هنا، ملي كيطيب كنحطو في الصحن فوق من هذيك البصله والمطيشه. Donc pour le service, je dépose les oignons, la tomate et puis les brochettes de melfouf par-dessus. On l'a toujours mangé sous forme de sandwich, donc il faut préparer un bon pain, voilà, un bon pain maison, un petit peu d'harissa, et puis je mets un peu de tomate, un peu d'oignon. Et pour les brochettes de malfouf, moi je ne supporte pas de manger le gras, même si c'est fin, donc je le retire. Je mets uniquement le foie, mais il est imprégné de cette crépine. Voilà, le sandwich est prêt. Avec ça, on se dit au revoir, à très bientôt. Ma salama, bye bye.